están viendo. ¿Claro qué? Perro triple cuep. Hasta la próxima. Chicos, alerta, viene un grupo de hackers. Vístanse de noobs. Vienen pasado mañana, pero puede que lleguen mañana. Viejo, para que no eres así, para... Lo voy a matar. Gente, por favor, ¿por qué te castigo? Ok, dice algo malo, perdón, pero ayúdenme, por favor. Tenía A empezar, el señor Lin de la serie es un pendejo, al que nadie respeta ni su propia familia. ¡Ayúdenme o me voy a morir! Hola amigos, ¿cómo están? ¡Qué introducción! Vean que por favor etiqueten a Donato, me cambió mucho solo este minuto. Y también etiqueten a mis... Obviamente no pienses eso, es que no estás siendo sincero, pero si lo dices que está bien El pendejo.